Ia, ou te muamua ona faafeiloai atu ma le agaga faaaloalo. Faafetai, malo le soifua maua ma le lagi e mama lau Susuga i le Aoao Tavai, ia faapea foi le faletua ia Natasha. Faafetai mo le avanoa o mapu maia, ia e faafeiloai atu ai foi i le paia ma le mamalu o Samoa o maua mai le faasalalauga mapu maia i totonu o le Leitio Samoa. Soifua manuia. Ia o Rufo lou igoa, Pupualii. Malo soifua Taloto. Ia, Loli, malo soifua. Soifua manuia, ia faatalofa atu i le lua vaa seelua i lenei taeao fou. Ia faatalofa atu foi Samoa, ia i la outou faafofogaaga i lenei taeao. Ia o le, o le igoa o Loli Mesepa Selau, ia o lenei taeao ua ma omai e faailoa ma faalauiloa atu nisi o fuafuaga taua a le Mapu Maia, ia, ina ia mafai ona tatou faasoa i ai. Faafetai. Malo, malo lava faafetai. Lelei, e a, la tatou amata Taloto, e faapena foi Loli i lenei taeao, o le tulaga o i ai ia auaunaga, o auaunaga a le Mapu Maia foi lea. Mai le aotelega o lo outou auaunaga foi lele leaga ou te iloa, o outou lea o lo o auauna ina ia tau faaitiitia le mea lea o le alu o le taimi i o i taaloga faitupe. Ia ae tuu le vaaiga o tamaiti ma le aiga ma le lotu faamolemole. Ia, faafetai. Ioe, e moni lava, o e manumanu foi i le taimi. O mapu mai au ua, ua atoa nei le, ua lata i le 17 tausaga talu ona tulai mai e tautua ma auauna o tatou tagata Pasefika, aemaise foi tatou Samoa i le vaaiga o o aafiaga o tatou tagata i nei lava mea o taaloga faitupe. Ia, o le auaunaga lava ia a Mapu Maia, e, e faatino, e patino lava mo tagata Pasefika. E le gata ina matou faalauiloaina ia ogaoga ma tulaga e aafia ai o tatou tagata, a o matou foi o lo o vaaia lelei lea itu pe a faapea ua manaomia le fesoasoani. O le public health, ia o matou le, we raise the awareness, ia uma foi lea a faapea ua malamalama o tatou tagata Pasefika, ia ona valaau mai lea o le tatou atunuu foi, ia o le a taatia ia le Pasefika aoao, a o le a tatou talanoa lava tatou ia Samoa. O matou foi lea ua loa foi ona malamalama i le i auala e fofo ai faafitauli, aua e le faigofie, o auala lava e sili ona faigata ona e i ai lava le itu foi lea o tatou tagata o le pisinisi lava ia a latou, o tupe foi a latou. Ia e moni lava latou, peitai, e tatau ona latou silafia lelei, o nei mea o taaloga faitupe, o pisinisi, o le a lilifa lau tau, la ma talanoa i tulaga o taaloga faitupe po o gambling activities o lo o sili, sili ona ogaoga ona tiga ma loloto ona aafiaga, ae taatia ia isi lautele o taaloga faitupe o lea e faaaoga e o tatou Ekalesia foi ma nai aiga i le taumafaiga foi o le atinaeina o Ekalesia ma o tatou aiga Samoa, pei o le bingo ma le house, ia e feoloolo la tama na. A o le tulaga sili ona faigata Tavai ma Natasha, o tulaga ia pei ona silafia o tama lea o le masini poka, o le loloto ia o aafiaga o lo o maua ai o tatou tagata. Ma i le taimi o le Koviti lea na maea atu nei, ua faasolo le vaai a tagata a Samoa i luga o le online gambling, i taaloga lava ia o masini, o i ina lea e loloto i lona tiga ma ona aafiaga. O lea la ua oo mai mapu mai ia, se i tau avatu lava se faalauiloaina. O lenei lava e tagitagi lava le logo a tatalogo lava Masefau. Yeah. Malo, faafetai Taloto ma Loli. Talanoa i le impacts of gambling, aemaise o tatou tagata Samoa. O le a le aafiaga o tagata Samoa i nei vaega o taaloga faitupe, aemaise la lea ua e saunoa i le tulaga lea o masini poka ma isi vaega faamolemole. Ia, faafetai mo lou avanoa. Ia, faamalo atu foi mo le faafesili. Ia, o le tele o taaloga ma aafiaga ua matautia ona faailoa mai totonu o otaota a le mapu mai ia, ua aafia ai o tatou tagata Samoa, o le gau lea i mea o taaloga faitupe. O le isi mea, ua maua ai ia le va o ugaalii, ona o le ola pepelo o le tasi i le tasi i le faasoaina o seleni i totonu o aiga. Le gata foi lea, ia o le ola aitalafu. O le ola aitalafu ua iu ai na o ai fale o nisi o aiga. Ua faasoa atu foi le aitalafu ua oo i totonu o aiga, o uo, ia ua oo lava i faifeau ua oo i ai le suega o se seleni, ona o le naunautaiga ina ia faapena ona maua se seleni ina ia faapena ona alu ai e fai nei taaloga fai poka po o mea faapena. O le gata i lena, ia ua le faia ai le tiute o le tamā ma le tinā i totonu o aiga, tausiga o fanau. Ua saili le tupe e alu e taalo ai, ae ua galo ona faatau ai le ofu aoga o le tamaitiiti, o le lunch, e le gata foi i lea o seevae i le malulu i lenei vaitau. O le aafiaga tele lava o lo o vaavaai i ai le, ia lou tagata, aemaise lava i le soifua maloloina, o le mental health o le tagata e lavea i le taaloga faipoka. Aua a oo na maua oe i le depressions ma mea faapena, ua e le maua ai le sau fiafia i totonu o le aiga. Ua e amata ona e withdraw mai oe mai totonu o polokalame faleaiga, polokalame ekalesia ma mea faapena, ae ua e mafaufau loloto po o fea se mea e maua ai se seleni ina ia faapena ona oo atu ai ia sau aisiga i totonu o aiga ma mea faapea, aua le sailiga ma sue ai o le taimi. O le isi taimi o le taimi e pito i sili na lavea i i, ona ua e le tautala mai pe fai ni fuafuaga o se aiga, ae ua amata ona faagasolo lou mafaufau po o le a le taimi o le a e sola ai pe te alu e fai le taaloga ina ia faapena ona faapea maua mai se tupe, ae le iloa o lea ua amata ona auauai ese atu le seleni sa tatau ona paketi tena i totonu o aiga taitasi. Ia pei o le aafiaga tele lea po o se impact lea ua mafaufau i ai le mapu maia ina ia faapena ona amata ona vaavaai agai i ai le lautele aua le soifua maloloina o nai o tatou tagata. Malo faafetai. O tatou talanoa la i le vaega lea tau seleni, ia ua manatua la, o lea la e gau le isi vaega, e tatau foi la ona i ai le vaega o la la e manuia age i tupe a le augau. E mafai ona lua faailoa o a ni datas foi e po o ni faamaumauga mautinoa o lo o mautinoa ai, o ai la le manumalo, o ai le migi aku i ai a tatou tupe. Ia, malo faafetai mo le faafesili. Ia, o le faamaumauga lata mai lea na gata ai, o mai ia Tesema i le tausaga na tea nei ia o Oketopa ia Tesema, na le 3 lava masina mo se faataitaiga. Manatua o la fai ia ia South Auckland le mea o lo o nofo ai e fai ma faataitaiga. 3 masina mai ia Oketopa i le 2024 ia Tesema 2024, o le tupe tusa o le polofiki. O polofiki a le auvaega ia, the gambling industry. Le vaega ia fai pisinisi o lo o, o lo o faakukua ia masini poka ia, la tatou talanoa agai i le masini poka, ona e tele tele aafiaga. Tusa o le tupe maua a South Auckland lava ia le aufaipisinisi ia mai le 3 masina i masini poka uma lava e 2,431 i le i totonu o South Auckland. E 23 miliona 824 ia 504 ia kālā tupe o lo o, o lo o maua ai polofiki, o polofiki ia le aufaipisinisi, la ku le aufaipisinisi. A o le fesili, o fea e sau ai le 23 miliona lea? Na o le 3 lava masina. Ae e ma, o tupe nei, ua maua ai tupe a le aufaipisinisi, a o tupe mai ia tatou, o taga o tatou tagata, o tupe ia le lilifa i ai le matou tautala. Aua o tatou tagata ia lea e tumu ai masini poka nei. E le nofonofo lava le tele o palalagi o e ave latou tupe, aua ua latou iloa le tele o aafiaga. Lea la e alai ona lou faanoanoa lea ma le faanoanoaga o Mapu Maia, e tatau ona faailoa i le tatou atunuu, faamolemole, faamuamua le aiga, faamuamua mea e tatau ona toe foi mai i ai lou fiafia. Aua o le tagata lelei lava ia, A mafaufau o le pisinisi le mea lea, e, e amata lava, aua pei e foliga mai e o e taaalo e na o le fai mai, yeah, just for fun. E amata i le $10 pe $5 pe $20. Peitai, o le taimi lava e te nofo ai i luma o le masini, o le taimi lena e liliu ai, lea ua toe feliuai lava, tusa lea o le a liu ai lou tagata i ina. Feliuai lava e le masini lou tagata, ua u mai le papatua o le masini ia te oe. Ia iloa lelei e le tagata, o le papatua o le masini lea e faafesagai ma oe, a o la e faasaga foliga o le masini i le tagata faipisinisi. Ona maua lea e latou o tupe, ae toe foi mai oe, ona maua ai lea o aafiaga ia pei ona saunoa i ai Loli. 23 miliona, oka se na tupe na o le 3 masina. Talofa e. Taloto ma Loli, ona e manumanu le tatou taimi ua maea le tatou taimi o lenei taeao, ae a o le aumaia le tatou numera, le 0800 numera foi lele, o le a se message, o le a se tala e fai i le tamā po o le tinā po o le tama po o le teine lele ua leva ona tapena le alu i o e vaai le masini nei po o taeao po o le Aso Sa, o lona uiga ua tuu mea a le aiga, tuu le lotu, a o lea o le a faamuamua le masini. What sort of message, o le a se message lelei e tatau ona luitauina ai? Because i lau tilotilo, at the end of the day, e malo lava le masini. Moni. Ia, faafetai. O le a fai muamua lau, lau, lau message, ia ona tuu atu lea ia Loli. O le message mo po o se feau tāua taulogologo a mapu mai ia mo tātou Samoa o faalogologo mai ma faafofoga mai. Ia manatua lou tagata tāua. Your worth is very important. Ah, ia faamuamua lou aiga ae le o taaloga faitupe. Faamuamua lou tagata tāua ae le o taaloga faitupe. E gau oe i le masini, o le ala lea o le fau, o le tagitagi atu a mapu maia, faamuamua lou tagata tāua ma lou aiga, ma lou soifua maloloina. Faafetai mo lou avanoa. Loli? Ia faafetai. O se feau tāua i, e avatu i lou tagata, o lou soifua maloloina o lo o i ou lava lima, o lo o i ou lava aao, o oe e te faia le paketi, o oe e te vaaia le aiga, o oe e te tautuaina le ekalesia o le atunuu, ia ae faapea le Malo atoa. Ia o se feau tāua, ia e faapena ona faataua lou soifua maloloina, auā o i ina e mafua ai ona ona alu ia tupe e, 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 i le masini, ae le faapena ona faaaogaina tatau e pei ona tatou i ai i totonu o nei atunuu. Faafetai mo lou avanoa. Malo faafetai Loli ma Taloto. O le a le numera faafesootai o outou faamolemole? Valaau mai i le 0800 21 21 22. 0800 21 21 22.